7, 8, 1 e 2 e 3 e 4 piano 5 6, 7, 8 Uniamo questa traccia qui Un giro completo verso sinistra Stop, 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 stop Perciò stop, pausa, stop, pausa E il giro con tre stop Ok, proviamo Al conteggio uno c'è il primo stop Sette, otto, stop, pausa, stop Pausa, giro, stop, stop, stop Ok, perciò stop, destra, pausa, stop, sinistra, pausa Tre stop consecutivi girando Di nuovo Sette, otto, stop, stop, giro, stop, stop, stop Ci siamo? Ok, a parte di stop, è facile Ma ristacciamo la torta col conteggio Cinque, sette, sette, otto, due, quattro, cinque, salto, otto, pausa Dall'inizio Sette, otto, side and cross and side and crucialistico Apro e incrocio e apro, giro, tra Tacco, hook, rock, step, cross, and step Tacco, punta, apro, hook, rock and rock step Rock avanti, rock indietro, shuffle avanti Tacco, punta, tacco, applauso, stop Tu, tre, tre, scherzo, sette, sette Ehi ti!